Gingerbread man. Hampir ketangkap. Bye-bye, monster jelek. Bertele. Migrasi dia bermigrasi. Di mana sih? Di situ. Mantaplah, baguslah. Kita bisa rekomendasi. Tidak melihat. Senembus. Tete. Wah, saya di sini. Mungkin Anda kira saya tidak mendengar ya.
suka lagu itu toh. Wih, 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 wih. Habis ini hijau nih jangan-jangan. Nah kan. Til. Til. Warna til.
Tidak tahu. Ah. Aiza. Pintu terakhir. Berarti pintu terakhir. Jangan-jangan. Cari dulu apa? Posisinya. Oh my god. Gocek dulu, gocek. Oh, udah pergi. Nah, tuh jauh dia. Jauh. Dia mendekat tidak apa-apa. Daripada nembus tembok, menembus dinding mending menjauh aja. Nembus tembok juga. Pakai cara nembus tembok. Di sini. Tolong aku. Tolong. Oh, ini zona aman. Oh my god. Alamak. Nunggu sampai dia menjauh ini. Alamak. Tapi dekat kan? Nah, dekat. Batu balik. Dan nggak ada di sini. Tapi yang mengejutkan ini. Enggak. Yang bikin saya mengejutkan adalah ini. Nih yang ada di sini nih. Muncul tiba-tiba. Setelah saya tidak mau melihat. Saya tidak mau melihat. Oke. Oke, dekat. Oke, gak ada. Sejak ini lo kaget lah aku. Berdiri di sini. Terus aku langsung di sini. Tapi nggak ada di situ udahan. Nggak ada. Nggak ada di situ. Numpang lewat.
ya hijau kayaknya, ya hijau. Nah ini nih, kita cari pintu terakhir, kayaknya kunci. Oh, aku tahu. Yang ada di sini. Jejak kaki. Numpang lewat deh. Enggak ada, oke. Ngaman dulu. Dan enggak ada, oke. Hei. Ini. Oh, enggak. Yang ini. Nah ini. Sepertinya yang ini. Jangan sampai disconnect. Kalau disconnect mampus gue ulang lagi. Males gue. Mana lagi? Lagging. I'm just lag. Cloud Empress ya, Empress. Oh iya bener ini. Oh my god. Let's go. Oh my god, yeah. Oh my god. Oh my god, aku bisa kembali dengan tenang. Hey. Saya bisa kembali dengan tenang. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya monyet. Terima kasih monyet. Saya berterima kasih dengan Anda. Sangat berterima kasih dengan Anda. Kok malah kesini? Nah, kok malah kesini? Saya kesini. Nah, ini caranya benar. Nah, ada ini pakai benar. Nah. Putih. Warna yang salah. Hah? Terus? Untuk membuka kunci. Hah? Bentar. Oh iya, kan ada satu kunci lagi. Satu gembok lagi. Oh iya, satu gembok lagi yang mana? Lupa ke tempatnya. Gak mati dia. Ini apa ini? Elah bro. Sudah diduga.
sudah diduga, belum terbuka. Ya Tuhan. Ya tapi setidaknya kita berhasil sampai tapi kita kan mau nyari pintu yang apa namanya ini enggak dari tadi. Tapi di sini juga enggak ada kan. Nah, yang terpenting di sini enggak ada. Oke, jadi bagaimana? Memang sudah selesai kan? Apa penyebabnya? Tidak ada apa-apa. Baik, jika tidak ada apa-apa. Coba cek. No. Yang satu gembok lagi itu isinya apa sih? Lupa gua. Nah ini. Enggak. Numpang lewat. Cloud Impress lagi. Enggak. Oh my god. Setidaknya kita sudah menyelesaikannya. Yang kedua memang seperti apa? Yang ini memang seperti apa? Saya tidak. Isinya apa? Di sini. Oke, isinya kayak gini. Kayak gini doang lah. Terima kasih, semoga tidak pernah. Terima kasih.